twariganeirie aseri tukeriga aseriete ria Yesu twasabire na kwegena amina. Ringana yerituko ria rero korwa ase gitabu gia Jeremia 2 tosomenye goika 5. Jeremia 2 tosomenye goika 5. Nigo egokwana iga inwe abororeria rwa Yakobo ne chiamate chionsi chia Israeli igwa ringana ryo monene ayanaro omonene agoteba mbobeki chisokoro cheino chiaroche asende erinde chigantiga chikagenda gosasima emegwekano erebosa ninki naende tataaganetie tochikuyorokereria korwa seringana eriga Nyasaye niga ntomire asemambie ya moneli tukeri inyare gokwana amonobo gimabwao nkwane amone amate yao kerokende amona abantu bomochio igago komotoma Jeremia ase eyamate kosasororeria rwa Yakobo amone chiamate chionsi chaba Israeli okobatebyanga genda obatebye nga inwe abe amate abe chiamate chionsi chaba Israeli igwari ngana ryo monene igonga Nyasaye niga komotoma Jeremia okomotebyanga nigo nagotomire ogende asabanto bororeria rwa Yakobo nabo igo chiamate chiaba Israeli obatebinga ayanaronganetie banyare gonkorera ekiagera amarika machenu wakwananga akero toranyare gutiga komotegerera Nyasaye oseko igwari ngana riaye tata kunyara koba ensemo yaito na inde ta kunyara koigwa ayare toko motebya agera nyare gotokonya bibirige gukwananga akero eyamate yaba Israeli amona abe nyumba ya Yakobo banga komoigwera Nyasaye akanyara kobatiga naboigo emechando ekabage kubanyora bibirige gukwananga Nyasaye bunanyarete koba ga komotoma Jeremia gocha se nyumba ya Yakobo amone chiamate chionsi chaba Israeli naboigo buna Nyasaye antomire gocha sore aseri tukeri inyare gokwana nobogima bwao timanye tinga narari ogendete gokora sobogimo boiga timanye tinga kikwara ire na inde ngakikwabokire na inde meroberi kyo bwate yeri tukoria rero kurende tata ontomire gocha sobogima bwao inyare kogotebyanga nere buya onyare korigereria ebinto gokora rituko gochia serinde na inde boigo bunoro oberetia seritukeriga ekiageraga gukwananga na inde gatogendete gokora emeroberi yaito yakera rituko nere buya tonyare ko mwanya sae ribaga imasama gimaito ekiagera ngoetera sere intwe togo chikonyoro gosesenia goetera sari togo kora akera rituko amarika ya machenu gago kwananga Nyasaye karigereria abantu benyomba ya Yakobo nabayigo chiamate chionsi chaba Israeli akarora ngaba motigire nabayigo baunchukire gokora ayara yabo ekagera kanyara kumutuma Jeremia okomotebye nganigo nago tomire onyare kogenda ase nyomba ya Yakobo nabayigo ase chiamate chionsi chaba Israeli obatebi ngaya naro omonena gokwana higwa ringana ryo monene Bibirige gukwananga akamotebya iga nigo nago tomire onyare ko batebya banyare ko babanto bakoigwa ringana ryane ose bakoigwa bunanko batebya nariyoka ndanyare ko basesenia ekirega gukwana iga inwe abororeria rwa Yakobo ne chiamate chionsi chaba Israeli igwa ringana ryo monene ayanaro omonene agoteba mbuya koigwa egento monene agoteba onyento koba bantu to koigwa buna Nyasaye agototebya tito kunyara kero kende komo korera buneraganetie nto kunyara goseseniwa gosari tuganetia nyare gotokorera ta kunyara gotoikeraneria ekiagera twangire komoigwera Bibirige gokwananga akero turanyare komoigwera Nyasaye kentonkeyo arabe tatokorera ekiara gukwananga ayanaro omonene agoteba igonga nere buya onyare gotega matao otegerere bokongu na ndo nyare kongu encho monene agokwana ekiagera Nyasaye tanya gotiga gokwana Nyasaye gokwana ari goikabon
taringa ne kisokoro cheto karare gukwanira hose abasomba bakare yaya Nyasaye ngo kwanare pakabono utatiga tutaramo amato tutaramo tegerera egere tuigunga nchaya nyare gototebya igonga onye koganeti koigwa nganki Nyasaye aganeti kogotebya irari bagaryo komotegerera irari bagaryo gotegerera ingana lyaye irari baga yogotenena na gosire meremo yaye namaene buna nkogotebya aseri tukeriga buna Nyasaye ntomire hoika Nyasaye anyare gokwana n'obogima bwawo ekiagerere ngokwana ari goikabono ase bari baranyare gochichasare na gwetiga asenginchi yokomokorera niga komotebya iga niga gukwananga batebye abaisiraeli amona bororeria rwa Yakobo aya naro omone nagoteba nara lyaya omone nagokwana hosota gete gokwana hochase tole amanye gokwananga mbobeki chisokoro cheino chiaro cha sende erine chigantiga iga kobolia abe yamate yaba Israeli na abe nyumba ya Yakobo ngaine mbobeki kero kindi chisokoro cheino chiaro cha sende ekagera chigantiga nara lyaya kero kindi ntanyarete ko bakorera nara lyaya bansabete ninki bansabete tinabakorera ekagera bagantiga igonga Nyasaye nkweboliare pakabona maswali amange nga nase kitu amotigire nase kitu onchokeire kero kende gokora ayatagwenereti nase kitu gotara kero kende puna abantu batantaine kose togo kwana puna abantu kero kende chibarimo batamanyete kintu bagokwana Nyasaye natagete kero kende komanya ngokora kitogo kora kera lituko Nyasaye munatuligere tikorwa iguru ere namanyeta makora itu namanyeta gosoka waitu no koira na waitu igonga nere buya onyare ko mwetigera Nyasaye asekera lingana lika sekera lingana kero kenda ganetie onyare ko mukorera bibiri gikokwana inga mbobeki mwaro cha sende ekagera mugantiga ninkinta nyare te ko bakorera buna Nyasaye antumire gocha sorori tukeri egere nyare gokoboria iga ingana kikero kende gwache tukamusaba Nyasaye tanyara kogokorera hose mbobe ki Nyasaye agokorerete ekagero kamotiga otatageti moigwera oromo enenu oromo tamu na korangeri totageti koigwa waonchokeira makora yo mosunte igotebereta monoborogi enda muamu emoko ebitina obonyamosira oboragori no tari watwa nigo buomete paroro naboko genda se nyumba ya Nyasaye kwati komorwera tisiringi 10 kosemera ongebere lakini kwa ile no munyamosira amo no moragori engombe njima kwa moirere embori kwa moirere ngoko lakini ase nyumba ya Nyasaye kwa ile siringi 10 na merongebere nikinta gete kogotebya imbu yakoiwera okurangeri kwa Nyasaye okurangeriwa kwa Nyasaye na kukobwato goseni kwa Nyasaye Nyasaye otoire lingana lyaye linyare kobo goseni asetole na intwe boigo onye kero kene Nyasaye otosensenirie otoire ali atoire ne togwenerta na intwe tonyare koba bogo sesenia kocha semeremo yaye amarika yaga gubolinga ki Nyasaye gakomotera Jeremia anyare kobo yabaya abantu ba Yakobo amona ba Israeli ngambo beki kisokoro cheino chiaroche asende erinde chigantiga chikagenda kosasima emegwekano erebosa etarigo kwana ebinto bichongire n'amaboko amanyabantu abantu abanki nonyendero iga nigo bagedete kosasima ebinto bitariko mwenye sabonene Nyasaye nabako sesenia akoe nibo buya kerori tukori lyo taranyore nigo kware komusaba obotuko no mugaso nga Nyasaye no monenone na incheto ntiga igo na sabire munyare gonsesenia lakini koruri tukori li Nyasaye gosesenetie okaonchoka okamotiga Nyasaye ogataka gosasime megwekano igo megwekano nige etenenete binte binge Daboko sasima
Nyasaye nabo akogosese ni negari lakini onchoke gosasime gari omutige Nyasaye. Nyasaye nabo akogosese ni nyomba engiya agose no mochio muya lakini onchoke gosasima enyomba omutige Nyasaye. Nyasaye nabo akogosese no bonda muno botenenku lakini koruli tukoli yagosesenia igogo akere merimo ya Nyasaye kwaeli tutagetigo ikange ase nyumba ya Nyasaye tutagetigo teneno sire merimo ya Nyasaye igogo jakagweatanana nonye nkorwa ase merimo ya Nyasaye igogo ranga kero kende oise kogenda ase kanisa eria abantu kero kende abagotukari bari batari kwenyara igogo ise kogendo nabo baragosabe yaya ondeta yokogosaba bweka inyasaye oryogoseseneti ekiagere ebirobwate tali ebyamwanya abantu ebirobwate tali ebyao ebirobwate nebya Nyasaye igonga nere buya onye Nyasaye ogosesenirie onye Nyasaye ogokinirie okoira maya osesenirie ogosenia segasi yao ogosenia sebyasara byao osenirie kitugo kyao amone megondo yao ogosenirie amona abana baya nere buya ogenda se nyumba ya Nyasaye onyare kumwireneria ngambi ya mono Amerika machenu gago kwananga lero iga punango kwana naye ayontegerete ebintu nebinge sana ogosasima nabokero kenda abantu abange bagonchoka gosasima abana ngayani kinde gyonsipi orata kekorwaso mwana oye goikaritanga ni ora etera sare igonga tokonyora kisesi yo mwana oye kero kende no bisige tatoka kero kende no bisige tagokora emeremo nainde nabwatari bagari okogokonya tokonyora kisesi yo goikero mwana oria otaetereti kero kende asaba ibori baye ekiagera abaibori baye bakomosasima igo barocenga ne Nyasaye igo ntagete kogotebia iga tago sasimo gosesenia Nyasaye koire mosasime Nyasaye motogie Nyasaye oyokoiro mwana oyo oyokoire chinibo oyokoiro bonda amono botenenku ekiagera oyoragere chinibechi chimenya matuka manga asole inyasaye ekiagera abantu mbale twarorire babwate chinibo chinyinge mpakota ari kubaikanye lakini rero iko batigarete ko babosa batabwati kende nonye beyaga achirete chitoto chirikaira na chikawa asengencho batachiete komo semeria Nyasaye na inde baigwereri ngana Nyasaye bakamotiga Nyasaye bagachaka gosasima emegwekano bagachaka gosasima bitongwa bya Nyasaye bakamotiga monene aya naro Nyasaye akomotebya Jeremia ngagenda ase amate ase chiamate chaba Israeli genda sabantu bororeria rwa Yakobo obatebi ngaya naronka netie banyare gonkorera na nchobe go nyare ko basesenia igonga onye koganeti Nyasaye nyare ko gosenia Nyasaye nyare go kwamaya Nyasaye nyare ko gosaba kwao ko ikaritangani onyare ko bomuntu ko iwera ringana ya Nyasaye niga komotebya Jeremia ngani go nago tomire onyare ko batebya nga aya naro omonene Nyasaye agoteba mbobeki tusokoro chaino chiaro chasende erine chigantiga chikagenda gosasima emegwekano ya erebosa etari gokwana etanyare kogokonya ngonga Nyasaye itomoyari Nyasaye itotari omugwekano Nyasaye togokorera tariege ntobosa kolende Nyasaye bwechinguru inyasaye konyara inyasaye bwobobuyi akero turanyare gutita sare tomotebya ari togene togoitera igontegete kogotebya nga ingana ndiyo diranyare ko musinya atanyare gokora kera ri ingana Nyasaye konyarari ekyagerere tajyo mugwekano onye ka Nyasaye karo mugwekano na inturero rolyo nigotore megwekane meke ekyagere igato tongete buno mugwekano ye yani ekera torigereiri igakwebwekania titomugwekaini lakini gotoro mugwekano ye igonga nere buya intwe pune megwekano ya Nyasaye tito baisako sasime megwekanende otatiga tomo sasime Nyasaye
oyotore omoweka noye tomokorere na komoereria matukonsi marika matenu nigagukwananga Nyasaye na nyare kubasesenia honsi abara nyare gochicha sware na kuigwanga ninkyagukwana Nyasaye na ntagite korora toko genda asari egere tunyare kuigwa ringana lyaye Nyasaye na gane tikorora tugwetiga na sengencho yogotenena amone meremo yaye ekiagera nigakomotoma Jeremia okubatebya ngagenda obatebye abantu benyumba ya Yakobo buna Nyasaye ntumire gotyase nyumba yawo gotyase umuchio gotyase amate yawo inyare kogotebya nganere buya onyare kobo omuntu ogotegerera nkyo mona gukwana onyare kobo omuntu okoigwa ringana lya Nyasaye onyare kobo omuntu ogwesabera na gosoma ringana lya Nyasaye eyo nali Nyasaye anyare kogosenia onye koganeti Nyasaye anyare koba monaye na inde anyare gokwamaya kabo omuntu ogotaka gotegerera ngani Nyasaye gokwana Nyasaye naganeti gokwana amono obogima bwawo Nyasaye natagete kogosisenia Nyasaye naganeti anyare gokwamaya otatiga lyoka nintu twamotigiro monene yageri onyari ogototiga igagokwana ngaki na seki twamotigire twachire gosasima emewekano ekiagera digereria omochiori gwachete digereria egento kelikwa etu korwa somoganga kelikwa omoganga koete nkyari ngo mogwekano egete kelia koete akaryogo kalia koete tikari ngo mogwekano kogwa kareta nyumba koseko kwa kaira se biasara mbore kwa tagete kogasemeria gatekaria kosaka uga karyo muganga koete kosaka ryogo karia okamotiga komo semeri Nyasaye ugachaka gosemeria ebite amona marabakero kende kosobo saro muganga koete ogosemeria bintu bitari moyo ogosemeria bintu bikwete bitabwa tyobo moyo birebosa kwatiga komo semeri Nyasaye aya naro Nyasaye antomire mambye nyare gokoboria nganga Nyasaye akomocherete ngai Nyasaye agokorerete bobe ekogera ukomontiga okogenda ase chinyomba chia maragoli okogenda ase chinyomba chiayo abanyamesira kwa motiga Nyasaye ore moyo ogotongete buno mugweka noye kwa motiga Nyasaye yokonyara oyotongete bintu byonse oyotongete pako munyamosiro oyu kwa motiga Nyasaye watu gosasima ebintu bitari moyo ebintu bitari kweyana igontegete kogotebyega Nyasaye itomo yari na ndere nkonyarare na inde ngokorari guikarero onye koganetie anyare kogosesenia onye koganetie anyare gokwamaya ni nchu asare ere Nyasaye otange tionde ere Nyasaye otachaye tionde ere Nyasaye otari gosiere yonde bwensi incherende yonsi pyo kororekana gochia somo nene tiango tebiga Nyasaye tago kwanga abantu nabara gochaye abantu nabara gosiere nabara renga toisani genta sebare lakini ndagete kogo tebiga akerora nyare gochicha somo nene na koriege naringana lyaye aye igoro muntu bwengencho gocha sobosiwa Nyasaye aye igoro muntu bwo sesenia gocha sobosiwa Nyasaye na Nyasaye ta kogotiga koikanyare gokwamaya ninganetie inyare kogosabera kongo ikomo ali bwenganeriga lakini nyuma ntara gosabera ninganeti nyare gokobori ngaki ngayago se Nyasaye akomocherete kwangire komuyanera ogendete gokora yatagwenereti ogendete komenya sebi chinyomba chiamarwa ogendete komenya se chinyomba kero kende chiabantaba omboganu n'abachoro chombu bagendete kwenga ebinyugwa bigendete gosabya abantu ngaya Nyasaye akomocherete otatageti komoigwera na indonyare komoiranera ngai Nyasaye akomocherete mpaka kwangire kobeka chianga lero gutara busapara ngai Nyasaye akomocherete nero tagotongete buya igokora ngakero kende tagotongete buya ekiara lero kure intero kurigereria abantu babwati byeni biri Nyasaye abatongerete abantu bangeire kwekorera gwosi
omubere omogima bono gukanga omonto noria kumbe tariere ogukanga ekieni keria kumbe tari keroki ekieni keri Nyasaye mutongirete keroki abwate ochire bwekoreire gwoshi bwekoreire okarabati rero ukagete nere kumbe tariere na sekito komura omunyasaye ekiagara Nyasaye gatotongete uneme gwikano yayi na sekio tagete kobo mogwekano bw'omonto mwao na sekio tagete kobo mogwekano bw'ebirecha na sekio tagete kobo mogwekano bw'amashetani ekiagera kero kende enchera omenyete n'ebintu ogokora n'amaene Nyasaye kera gukorigereri tari gukorigereria na indi okogwekana muno mogwekana oye niga gukogwekanie gente kyao kabisa ekiagera tori ori Nyasaye atongete nigore gente kyao iko gwachakire gusasime binte byao wachakire gusasima chiyango begete wasakire gusasima kero kende nonyene tukyoro satibuya ebikoro tekieni kuna gwachire we sinderire buya kwerose iribuya woshi yaya ni nchwa somonene Nyasaye niga koganetie onyare kumoiranira niga kuboria ngaki hunango kuboria kongokora ine ngaigose akomocherete Nyasaye ekagera okamotiga ogaonchokera gokora yatari boronge tage tonyare kurigererio obogima bwao na ine nye kwegenira ringaneri na ine nye koganeti kumoiranira ringaneti nyare kugosabira kongo ikomoerio bweringaniriga tiga tosabe tata oyoromuya nigo twakobakire na inde twakoira bonene bya mona sengenjo yeringaneri rya bene watonyoreire omochenu twasangire aseri tukeriga nigo nasabire nga tiga bonsi abali tegereire tata monene tinyare kubanyorera ogoseseniwa okogwenigwa amonogotoleka imasamagi mabo namaene ekero tokwerigereri ntumna mwanya bantu nari togokora nekene twagotigire ekiara yari togokora tajya yaboronge Nyasaye digere ry'omunginoria omugakoria muno musaoria tata bweitirie bwamwire kwangama korengana nari kero kenda abereka gokora atagwenereti korengana buna abereka gosasime megwekano Nyasaye nasabire ngunyare komoirania asore omonyorere ribaga asoburuoti bwao nigo nasabire nga Nyasaye tiga bonsi abategereri nganeriga ribanyore gosesenia okogwenigwa amono gosiborwa aserie taria Yesu tuasabire na kwegena amina amarietane Pastor Steven Mweresa enamba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 nigonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe gokogenda enchira ya iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeram onye kogotoka no menyeta somo chio yanga ninchu tomo sasime Nyasaye bwekene Nyasaye oyogokwana amona abantu baye seseniwa twaralitukoligia shalom. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Kiremambia yamatuko yiwiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa iseto imeya Ndizi TV bona botambe to gochakeri iri tukuri yao ase ogwansu to merena manga koraganire ko rit kuri goro
Nebo tukogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete mugasogete umete mambia no mada na ki tiganda sokye gerogo isiko nda Nyarangi umete ne bwate vitamin D ona intwe manjo murigeri intura gotika maiga imana intura to ko vitamin D gete vitamin D Murubino yo mubuka ugochakia na kurosali tukuriao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire ige mineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba nonse simole tokoroka diaspora mogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bwesabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo chaka ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria bwibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidege 15 cha mugaso imeya Ndizi TV Kero muntu nawe atumuganoye kurwe iburetwe gwikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyigwetoma gwikibrenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV njensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene gataseri kya Ndizi TV korwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Ndizi TV
Obwansu bw'omugusi. Mwajumuri andonse sobere tenande neri tukulia bene tokonyona na somoro bidwensa kereri tukulia ramis chitariki meron kebere na hinyo motenyino yogata to mwaka na jirubere ne meron kebere nebere ekrama tukagenda kuminyo kamono annek no motinyo gatatu origeti kuchuwaka inse bono nigo twereri bakalia bene kukwali na somoro bidwensa kebono maambia karabua kire buya no nyembo kendu bore kyara jacha gutwa sorongorwa usira kindwereri bakalia bene kukwali andonse sobere to semere no kwabo kerbuya nani wende kuyarigania ojase ke baokya okeli tuko gose ko chake merimo yao yeli tuko abande bairende nyomba abande gwere na bari ngase ke bagokya butuko goni gatwereri bageria bene kukwarigania na roko bamuna intuko ruboni go gachinse to chabono mamberi tuko ne yaramise abantu babokira abande bachire gichiro na banando badara jambire babo gete mapema barabu baikiro ekyara mu gusiao jote ana mapema mbuya karwa bukira mapema ni go konyora no embatene enyoni ya mambi nere konyora no muosiali ikekero monta abokira mapema ni go akonyora endagara ya kirali tuko twereri bagale bene kukwalgania nyara ko basomoro berwensa kya goika omoelio inyora na boko na kutubwatia sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boiga sense media YouTube na boko tonyora Ndizi TV News na boiga sense media Twitter na boko to tweet @Ndizi TV News otari kweba gotome kerengeri kyao todenga kikwa bokire ngakiro beritiri tukuliao kwethira ase namba ira se screen ya yura una botambiri dariane Brighton Makori mambingi omwanchi muligereria buno yo mintatebire na tumiranire ase ejuma aramisi yechitariki 24 nande no maete kerari tuko gosekero mwaka chitariki bune chiga omutinyu gatatu Kenya amane chinse chinde nigo chikuinyora lituko lioboroire bwesese ose tuberculosis ndero likali kuinyorwa igo mwanchu muligereria echini chingaki ogwanete gwesokia egerogende orengwe na kulingoli gwa goseno bwato muchando yoiga bworoire bwesese gose TB eyo ere gati oboroire olibo gwita abantu abange kigima imeyenseto ya Kenya no nyene chinse chinde igo bono mwanchu muligereria tebyo yo mino atebyo yo mwabo mogende ase ebituo gosase ebituo byenyagitari manyarika bamokorengwa ekero litukeliga likoinyorwa igo bono mwanchu muligereria twakwariganire asomoro bili bwensa kemambia ya bono korutwa gatiganete litukeli igoro ande ne mambie ndengi ya kiro monta abukire bya rero bono yo mintate bachichiro chinyingi me chi county chaito na lichigo koreka chiro ya daraja 2 chiro ya magena nyangoso igo bona bangina babukire bagende bacha keli tukeli abo bunenge nchere abalemi bali bakwenda mugondo na montonde bwensike bagokende gionsi kiliyo gokora twagusabeire buya ochake buya kero togenda tukurusira litukulia na kokoli chake lialibegiya lironge egere nonye kero gosoko uchiskali kwanyoranga mbyole asengencho yaki esengencho ngokumanyitore aliagendete gukoreka asa magazeti aito litukulia lero ekere biro byikire na igonto bwata mangana maya amono maganita se studio litukulia ramisi ntwache togachenche bintake igo maganingo chara se studio tuchukukwanira mangana mange igo kabamu na intu gwikomoelio tulikire comment ya gwetera senchira ya SMS eyuera TV yao enambe yoyo na boko yetomera gwetera senchira ya WhatsApp egera tumanyenga ndora motwensi tugolega babere kurugega se studio no li producer ito John Kibati kurumagega gali ero tamorore lakini rende no chomorore bwango iga nero gutubeka chibichecho nero kubekerio gielio liya gwikira mwago gabu ero liya gwikira sesimi yawa senchire bwenerete igo tulikire ototabinga mwasoira somoro bule timu hapana kosa mko ndani munawakilisha tulikire tumanyenga tuachakire twensiamo asemambi bune yeiga egere tuamanyanga na bange tule boigo minyoka gali ase mitandao no yo mintateba Ndizi TV News ensemo ya YouTube tibwe bago subscribe egere tobe abantu beli boelimo na boigo Facebook no tuligali live beke comment yao aroroko gotakana inchiko beka ensemo ya ne ya mitandao abako nyarabuna Nyarangi Ontita ensemo ya Facebook egere tusange amo twensi igo chaka kazi kwako tumanyenga no lime yomorobelio wasitoyo
Bwana bogo SMS gwitara sina mbe yara seskini ya bende tonyo nyora sinjira ya bena kredo kora cheki mare bali baso iri mi yumuro nara ko kuna Simeoni atuti awate ana bwa kirwe no onde mi yumuro belio tinda suka karona cha kira mona inwe go ika omwele nara ko kuna card for bosi de chips ni awate ana no onde me na inje na soire kabisa tinda suka na ande ngote ana toko bana inwe weke mwa kodro muro belio bu Ensakia Isabella Nyambeka Isabella Nyambeka nera oteano no ali me yumrobelio kabisa soire oteano bokirbuya na nyora marandi abo karanya saya ya nyalega komo moyo kono nande ni gatebere tigaba sumrobelio Ensakia mpaka omwelio Kelly Estelle oteana korujinse mochirija obasi nyaboterere oteano ali ime amolio ka oteatari gochosuka ni oteana ni gago torigeria senchera ere endonge Dennis Omoro okorujinse mochirija nyamakoro to oteano ali me yumrobelio Silvia Nyambishi nera oteana yaya na inje na soire ime yumurobeli imonyeba kiaga na inje tindiko beba nara kukuna Panglas onsare oteana inje na soire ime yumurobeli bu Ensakia bihemono asogo nyara go ogaranya satu anchiri tu abokire nande to umiranire ase embeo chudi nyaboke nera oteana ndo motika maega na inje no onde ime yumurobeli na abokire bia naro nago kire nande ko banyora ase embeo Tenya satu sentensi na ande atobuere yunchu dinyaboke ogoteana nere no asoire me yumurobeli mwachumudiria na agenda kunya gotuma ekerengeli kya witira enamba eyira seskini ya ugura bugo sasinse mochichi mtandao tumanye ngakikwa bokire ngakwa roberiri tukuliao akijasa gokonyire kwa chakire hindi toma gochaka monae na nditwakora amonae Mbia mano mwanchu muligereria agonte binere Geoffrey Onyancha agonte bisara na Brighton mbabwatete buya ero mwane bono mambia na abokire egere tuchaka mo 20 nigonko kulikere korochinse mochia tabaka South Mugirango. Asante sana Divina Mora akulika korochinse mochia buge tutu agote abaiga mboge timbege takaliogi njiko ninde kolende nimbege teliogi sitting room naomba bwatete buyakigima unamwacha kiro morobelio ande Moses niwe no toramo mbako mwelio. Asante sana Evelyn Bikoro nera kulikanga nonde chinse mochia Nyamatuta nomba bwatete buya emambe abono nomba bwatete buya ase ero yane mogendrete kumanya ande ninganyerete kire asa magazeti elitukolia lero bia mono sana naye tutugomagega likanga nkayo kutoligeria korwa nkayikwa bokire korwa bono mambia na bali barabarwire ase mebere yabo barase bitanda bya nyagitari barase bitanda bya chinka cyabo nigo tukubaganirio kubwena kwa bwangu na inumubuke tumerane asomo umurobelio bw'Ensakia naboigo na inumokora imirimo yeno ya butambe buna bakenya bande Square ondabu aoteana kurwe county ya Magenje mpaka ikinyoro kya Nyagenge niko ndani ya aoteana county ya Magenje yakurokora Square ondabu aoteana wali yomorobelio kurwasi county ya Magenje mpaka ikinyoro kya Nyagenge niko ndani no wali yomorobelio nara kurukuna kwa Baba Nelly Raymond aoteaba kwa Njenga Nairobi go ikakia malita miriri Nelly Saselia Edolcas Kirubo mamu mwabo ani ogezi abana baye Nelly na Raymond nimetune in aoteabona asoire me yomorobelio kabisa mbaba Nelly Raymond kurwa aliansemo ya kwa Njenga county na Nairobi ko sense meli ni ya Nairobi yona agenda gutuma uchumbe ya nyingi gwetera ase namba ira siskini yao tumanye karotuka choke check tumanye ngakikwa nyariko kubuka na ndenga kitu ya kwa drobererie anne credit tukolia aramizi na ndonyore na lero ni tukolie chichiro mono asorogongo rwagusi Iko bano manchu muligere toti wa magega mto Brighton na manga gendreta asa mangana siasa na manga gendrete asa mangana yobo chenu manga gendreta asa mangana yobo lendi mangana yobo nchurulia boigo na manga gendreto manchu muligereria anene mona kartokora ligereria siasa chia gusi gose county to ya gusi ya Kisii ne county ya Nyamira boiga bara imbagendrete kuna kwiru bulianga imbwenete koba singincho chi nominations ngo chaka chiro mutinyolense matiko twatigeri na make egereto chaka bochorio boke bwebyama abande mbarororo bawo irenga kirokeni nto chitonyore chi ticket echiga
bare ababwatani beki amagete kuri ndebono nali abantu bakona kweroberia egere barore gusimba chigotobwa guchimutwe egere bachiko bachi candidate asinge chobone gani ubole aspiring igobona niga tokubaganiria maya ekermo kuyariganiria osyobo bacholyo boke in fact itali gusiyoka chikaunti chonsi ipimerongo enena isano na ibere ose Kenya ngima obacholyo boke mbuli bosyo asumutinyo gocha kerobono omo political registrar of political parties umusubati aninderitu arwa etariki gose deadline y'abantu kuira masakara bona ko tebanga inchigonde murengo gete gusende kiamagete chikale chitariki emerongo ebere na isano nemo iga amatuka abiri mambiende lero ne chitariki emerongo ebere na inye mambi in fact jumamosi naliye kale deadline nyarenga kwa temire goteba onyorenga kwenyorenga kwa beire nsemugete kosote ni negaiga igobono onye turakora boigo omonchu murigeria nkonyorure na boigo ebya mambiro bya bere suspended kolengana no muswato yohani nderitu bitaranyar kwa bigo ikirania amagani aliaga neiri amaneri chiko liebyama igobono na mangana mange nsiasa yoka nelibirera lya siasa lyoko mwanchu murigeria asingencho siasa moods bone mood siasa kero montako boka na siasa nere yito cyo kumanya segeke kiribosyo ase amagazeti elitskoli rero igo manjo muriri ayuna mange no arasa magazeti tureka se studio to koirana tumagoso asa magazeti igo toska Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamgurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo ya chakiri nseme ya yoko bwenya na kulinduko chinu bwabana imanyikanete buna pediatric wing nigo bakurigeria obo chinu bwabana nugukina kwabo wono guchakira chitariki 21 guika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia guika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe guika imyaka 12 na bubararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kwa bana na bwigo kurigeria nutrition gusindagireria bakoria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eye momarakabire inyeyemo enoti sano isatu enoti
gose inoti isano na ibere isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibere isano kiandamara kabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Nande bono nenseri ya wene karto kuira wikasa magaseti anene tori naradi airo bolita se dit ko dia rabuna botambe ni kombate gaseti ya The Standard. Nanchi ni kombate gazeti ya The Daily Nation. Ase gaseti ya The Standard lingana li goseringa li muamu goseringa li tubolito igoro ya omoswati mada karua ayon leli ekranya de kago soa asomo wasimyo ra moja na kuralibuna niga komo koboko murai wikia magyo demrera murodinga asoko iruki osasoko liekero ekene kyo mwako yoga sensi ito ya Kenya bono muri kibagaseti niga murekerete nagote abuna karua kunanyarde kago soa asense meibono niga nyarde kago change nandi esabu yogo choro mokonyi bumurai bwense ase meya simyo ra moja anene mokonyi bumurai bwense gochi oyo chikomubwatisia oraira murodinga aseganga yokuligi ekerogo kyo president ya sense yeito ya Kenya boigo taliraira bieka keromata karua nyarde kago soa sense meli nigo bono e matrix ko se sabon anyarde kego change ase bonsi bari bakuligi ibirogo obia oburayo bonene anene omurai bw'ikyama gya Uda William Ruto na murai bw'ikyama kya ODM Raila Murodinga ekromuli kwiga sitewate abuna okoraba subahati bono keroba mata karwase asoeta sense meyo nigo nande bachenjiri esabu akeigo goikabona eba betereri banyana le bakwirana ase mesa gosaso munurwe Kenyamudre bako bate drawing board baligireri na kingo gochikoba umukonyi bwaba bakuligi ebirogo by'uburaya sense yetu ya Kenya ase gaseti ya The Standard nigo bone bichecho rirabu kabisa nabo kororana ngakimurai Raila Murodinga anyarithega kumwarigani mata karua asibachinjani jikobi oroje Raila kabeke kobi ya nak Kenya boigo ase muswati mata karua anyarithega kubeke kobi ya simyo ra umoja iye koro kibuna osoire bene asobo mobo kolengana neliri koliri kirabu nigo bono mata karua tetebuna niga arigererie kene ali ngori kabisa na karabuna hata chandegeti kabisa karabuna ni gobona soira somo bwasimyo ikyagano aba Kenya bange bali na hada karona nere collision aba Kenya baganyete erachikoleta amonjorori amange asense yeito ya Kenya gobono gasiti ni murekirete kadurachkwigoro gochime ni gamugano yura base page ya gatano nomo igoro yumusubat ayon lady unabona soira sensemo ya simyo ra umoja kwa gaseti ya The Standard lingana limorekeire ngamo nomo driver oyo mogo somo tereba oyo mo oyo nyarite kakobwate wa osaka kobwate sia ababegu asokoba okoba ichag aba Cuban doctors bono ni gasibirwe egesibo kemiaka osige sibo kibogima amaga yogo torekana na mama choboigo nabo guturigereri igoro ngigeragere aba MP anene bali banyari bakurukuru asebyame binde bilbya bayirita sebunge batanyare gosirie ibirogo byabo karotoko genda ase obachori boigo gaseti ya The Standard nibwa tomugano ngaki omonta ali getebna I watched my husband die in bandit attack ekoreka muswati ngaki mugano yateka kuri ku ngaki arocho mugako yago yitwa nabasaga ne sinse mochiri cha West Pokot ayu na aliale ime ye gaseti ya The Standard katuko kunyigoro gochime turigeria sobogare mwanchu murigeria ne gazeti ya The Daily Nation nero nigete oburitamangana siasa yakoregete litsukurigoro abwase omurai bw'ikyama kya nak Kenya Martha Karua anyarutko bakago join abo mubwazimyo la umoja kulindo mulikina bali getenga Karua joins the fray bono gosko gochense ekera amatuko atigarete amake gosemete nyimeke egerto so sobo cholio bonene bono nigo abo mubwa oka bwanyarire ko baboko motsoya Martha Karua asobo mubwazimyo la umoja abwasabona na chiteki nabuna nigo agucha komusira umurai bw'ikyama kya ODM Raila Odinga uyoboigore umurai bwabo mubwazimyo la umoja asobo choli buli busyo egento bono mulikya gotebanga
ogoswa kwae Martha Karua ase Azimio la Umoja kero kinde na berabe asset asensemo ya Mount Kenya na ande gose beyond gose na gwetania yenige minetinga ekero Martha Karua korwa asensemo ya Mount Kenya nere na bwate influence gose nere na bwate mungsogete ase oko bolia abantu kurwa Mount Kenya nero beire gatia barai bali bakurwa sensemeri bakumubwatesia Odinga kero kende nigo nabera chekoba obokongo ase Odinga gochoranga ningo ora chekoba running mate yae na kero kendo gochekwa Martha Karua asobo mugwazi melo moja nabo era baoboye bali tayari bali ime asingana yob running mate karabangi bagotebanga Martha Karua kero kende na isaine asokoba running mate ya Odinga kulinde Odinga na tebetera baguchekomwa role gusina baguchekomwa ali bagagete ase serikali ekaro baguchekorosia serikali omwako yoiga kulinde takwane tinga ibagaki aguchekwa Martha Karua niko balenge sensemo ya Serena mogosomo baganyo Serena ekero Odinga amwaliganeti Martha Karua ase ogoso sobo mubwazi la Umoja chinga kinero mokonyi bumuraibwense Dr. William Ruto alenga kaya ya Karen ekeralinge kuna kugayana ingana yekirugo kyobo governor ase county ya Kakamega abwase omo senator obono iga Kilopas Malala amo noyo kabiro mo senator Boni Halwale balenge kuna ko balenge bonsi baligetie kuligie kirugo kikyobo governor se county ya Kakamega kulende lichibundi atogete magega ya Halwale kuira na gusugutiga eganga yayo kuligie kirugo kyobo governor na gotigera Kilopas Malala acheko baga kuligie kirugo kyobo governor se county ya Kakamega igobono na Ruto nere no alenge asensemo ya Karen ekerali ngunya kubanga ngaki ababwatani baye bakurwanirira ekirugo kemo eyuera chikoleta chiburaburu gose chisegi cha nyumba ime yobo mubwa Kenya kwanza na mangale ase peje yuentangani kulende amangana Martha Karua goswa obo Azimio la Umoja no alikira sumugano ase peje ya 4 ne peje ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation. Ekarto uskabo siasa gazeti ya The Standard ase peji ya kabiri ase peji ya 3 nigo bono omwana bwe myaka 5 no mori tukuregoro anyarite ga kugera abantu bagatwara mariga amanene akero aigeta ase koti na kwerera na kimamo mwabanyarite kago itamo muromo abeste muromo abo bwenyombende obwate myaka 3 korengana no mwana oyu ni ganyarite ga kurwa borori obwo na gotebuna mama na aroje ga kumuitamo muromo into bwenyombende ga gotumia ewaya goseke gestima kero yerete na kero mwano akwatete goseneri akwateri goso kurende ngachikoganya kero umumuro minto ya karara inse ko kwenda chit koboka mugano kero ende to chiese igoni go yarinke amaliga manene aseki kambere kemo kero mwano yanyardega kurwo borori obwo gochi ase bosio bo monachi ebina asense me yorus murungu kurengana no monachi ebino yoni go wananyardega goteba buna muswati daruchikorirwa ekiagarania kero maega yo korigererio gose koringori gose ni go bongo bwa busarigete ni go bongo bwa to kanite buna ni go bore buya igoni go muswati yo chikogendera goteke kine kya go chikogendera gotegererwa chitariki isano omotienyuga chitariki isano motienyi oka oikomi ase bone nari kine kinari chikogendera gotegererwa elio barore naki obotuki boendete kwena kiwa anekero bono mwana uyu arwete amangana makomo ase ekoti Kero toguska ase peji ya kabere gazeti ya The Daily Nation nigoro yo mugano bumuswati yo mumanyekana tabuna Anastasia wa muyu oyu mwana ye anyarko baka gutigara ka gataite guseka le paralyzed nyuma ya gukorerwa okumanwa ase chinsemo cha ye chansoni korangana no muswati yo ni agoteba anyorto mwana oyo iga omwaka 2020 chitarike 23 mutinyo 5 na 3 kulende egatoka ngana watobokongo ase chinsemo cha chansoni ekera muirete nyagitari agatebwa nga abana bake kero bakuiburwa kero kende konyora bale omuchando bukubimba ase chinsemo chansoni nande yune gento kya butambe egento bono kiganeti gokorerwa okubara gosokomanwa ekero omwana yegeti mitinye 5 ni bere akaenda gokorerwa okumanwa ko ase chinsemo chansoni
egento kere kia butambekera banamura anene monasa banamura abakoiburwa chingakikiri bakoiburwa mochando na bogotoka kurende onyara ko bagoko rendwa nande oera bono musubati oni gakurigyo bwana bwaye magega yo mwana oyo gokorirwo kumanwa kurinde bono mwana oyo akororanga kumano kugukagenda bobe bono omwana oyo nigo agataite guika bono iga musubati oni gakurigia obokonyi gosanyore justice egere omwana oyo ye osinache gokonywa konyora obugwenya arore gosa omwana oye nabe omugima mogano oyo naboro motambe kurinde nabo konyorera gazeti ya The Daily Nation egere bwesomera page ya kabiri ekero oborori boendete kurwegwa anene iguru yogosira ku musubati Sharon Otieno oyo nyarete gine kimwe kumubwatirani umugabana bwe county ya Migori Okoth Obado nigobono munyagitari oyomo anyarete agenderete kuru oborori ekeratete buna ng'akia anyarete gakoreta masakara y'oborimo amang'ana y'obunyagitari gosa amang'ana medical records igoro yoyomo yubwateranetiwe ase osokageretu gotoka ase ogoitwa kwa omusubati Sharon Otieno umusaja oyi Mikael oyamo nigobono egotebekana buno munyagitari oyo omanyekanete na Cliff Momanyi oyo ole omwobisa gose clinical officer ase onyartega orenga ase nyagitari ya Kisiti Jengalivaro Hospital nigaotebuna nigera tebetiwe na korosia masakara atari yekene elinde gokonya gose gotebuna oyamo ena nyartega koba attacked gose niga nyartega kurwara igobone kine ngendete gose nagendete kurwa borori bwa ya bulit kurigoro ekerobone kine kio kebwateraniti ogokwa kwa Sharon gendete gotegererwa ase ekoti litkurigoro abwase ekoti ya Mirimani igo oborori mbondete kwenekiwa igo nigwete buna omonta tumegetu korosi obusaidi bwoborimo ane kurwa senyagitari oyo no mobsoyomo mangana yuna boko nyora ase bechi ya kane gasetini ya Standard boigo ni gasetini murekerete igoro yo musubati oyo ng'akia kwerera ng'akia nyara yereka kuponea ekero abantu banyara bakunywa ichanga ne rakini ere agaponea kurinde nyagitari ari agendete kurwanira obugima bwaye asense meri ya Kimiriri asense meri county ya Bungoma keraenderete karo maruna nywe gwa sense meyo changa kolende agatwekana no korre changa enja bwate ensumu kondo muswati engwerera kurada ko somo mugano yuma nga kimuswati yakwerera na kiera nyartega gwebuka amakweli aya karo nambe gendete gukina nabokonyora mugano ya sebeji ya kane karo to gusuka motwe na mangana igoro yobocholi gosebana ebyumbe abigendete kwerigania asokwaneke bano bocholi buri busiongo chikokor buri asenchira yobwenu bwasyoku wane kiombekelie kia IEBC nigobono kia bekiresei yo kubekesei na korwe contract gochia sechi famu ibere elichikunyara ko bachigo print na koena na amasakara gose ballot papers elio gochigotumeka chitariki kia ndo mutinyo gatano na gatatu eyemagega yekina kere pending ase koti ekikia tenenetie ake okoena no gwe chitende icho kere kigambero gia tebetenga kororanga enchira procurement yegokorwa yokoena na chitende icho telie senchirere yobwasyo ku gose ernere yobwasyore kolende kolengana no mo chief executive Majan nigo atebetekera ringe Marjan Hussein Marjan nalili etalio mo chief executive aleko ba interviewed go sakorete enkwane yemo ne gazeti yiga ya The Daily Nation niga tebetenga ekoti tenyartiko bakego tenenia okoena no wechitenda kulinde ekoti na ndebo igote nyartiko bage korwe gento ge kurwa injunction gosegotenenia okoena no age chitende icho egine kinakero ororo na ndeke gendrete kulinde terueti order yogotenenia okoena no akwe etenda egera masakara yo anyariko baga korosigwa bosyobo bocholi obonene kolengana na Marjan nigagendete gotebabuna etende yo nigere critical osinigere eyabene asinge njonga
amasakarayo atarosirie asobwango gosaise konyara kobaga konyorwa gose koba delayed nigaranyare kagoswana na integrity yobochorio bonene buri bosio atende yo shilingi bilioni 3 nigo yarwetwe gocha ase ekyombe kya Greek company manyekanite buna Inform P Likos nyara kobage korosia masakarayo yogoche waka chikura ayo nabako yanyora ase page ya gatatu egazeti ne ya The Daily Nation page ya gatano nalimo tali ya gatatu onyara kobako wesomera igoro yokono no gwechitende icho kwekyombe kya IBC elia masakara nyara korosiwa na koba supplied. Ekaroko ni kumanya umu driver oyo mo ibono nyarde kago subo maisa igoro ye kumanya igoro yobotugo korekana na kumanya kana buna nigo abete oyo mo bwa uniga konyete abantu bali aba Al-Shabaab gocherera aba Cuban doctor kurwa sense ya Kenya so mwaka bujirubere na 19 nigo bono oyo umuntu uyo gosiniga kabire entereba ye county ya Mandera kolinde bono nigo asibiru maisha kero ebotukibanya tebo korekana na kumenyekana buna nigo nere abeto yomo bwabali banyarite bago complete ose mission ye yuno alenga yomo bwabali bakubalenga asobosagani obukonyo niga konyete Al-Shabaab konyara go abduct igoro ya abanta bugonigo Mr. Karubon appeared before Magistrate Senior niganyarite gako beku biara nande bono nigo bono ekine kyanyarite gotegererwa nande nigo bona asibetu maisha gutaka soma umugano yo nabo okunyara gonya soma sebechi ya gatano boigo asebechi yeyo nigo bono serikali yanyarire kwetera ewisara yobojenu yanyarire wesoke na kwerera na goteba inki kyagerete amariogo yoko kanya ebinyinyi bya COVID-19 yose AstraZeneca gweta ni chiribu 800,000 anyarite kago sareka ase type ya AstraZeneca serikali bono nigo yesokire na goteba buna gwetania marioga yuniga sarikire boigo John dosia Johnson nige kagere nero jigosareka ange milioni yemo kolengana no robot rokorwa ase ewisara yobochoni gotebekana muna kubwatkana no okoteru kwa bakenya gochikonyore vaccine yeyo nero yairira marioga ya gosareka mbamurekerete chikaunti goja ngaki chitara chijagerete marioga ya gasareka mono Olengana mokonyi bumugwasiri bwamangana yobochenu masi mwankangi nigata tabuna account ya Nakuru nero itangaine ase ogosareka kwa marioga yu kolengana banta bange nigo bata sogetie account iyo nigo ebwate gosa marioga sareka nigare 35,000 bogo namurikete account goja ngaki chintanyarde gutumeka marioga yu ekairera amarioga yu agasareka goikaboniga nande ekagerena amange naji gusareka ase guchia matuko alebosyo igo mugano ina bogonyora sebeji ya gatano Waigo mugano yo noire obolito ase gazeti ya The Daily Nation ne page ne ya 10 abwase buno yo minta tebire amariogo asarikire ne chiribu chimeisano na 340 ayubono achire waste asengencho yo goteso kya kwa bakenya konyora echanjo ya COVID-19 abwase bono omo Chief Administrative Secretary Masi Mwangangi atebire buna chivaccine cho banyatko bako wakorwa sekyombegya COVAX facility omutinyo mutangani anigo bono obwate lifespan yemetie nyebere yoka ekibono keireire gosarika kwa marioga yo nonye nabo lifespan ya marioga ya yande nigara se egeke ekibonensi ya Kenya yatebire bono guchimotua mbali guchigwanchira na mariogo abwate lifespan yemetie nyebere yoka kolende nigo baraganya mariogo abwate lifespan yemetie nyene guchiguru kolende nonyene dose ya Johnson & Johnson nige kagire guchigosarika bno yo minta tebira sige kakie chwiki bere chire motwe abo wana saba Kenya ba boliwe beso kiegere batumeka marioga yatagenda west already ayande chiribuche chidose chanyare ko bachi gosarika gwikabono kolengana ne chinamba chikwena nugaiga no muri kibwe gazeti ya The Daily Nation nigagotebanga Kenya nigo yanyorire chi vaccine chimilioni 25 korwa ebinyenyi bya COVID-19 biswa ase ense ya Kenya mutinyo gatatu mwaka wechiribu 220 asabego chimilioni 15 nungutaisato eyonere namba yaba Kenya 17.3 million eyonere namba yaba Kenya bali banyarire
koegwa echange yo ya COVID-19 kurinde target ya serikali nigo yaringi abantu 225 na babere banyare ko babere vaccinated gose banyorire echange yo bae umutinyo gatano narimo oyo toguche goswa bono umutinyo gatano narimo serikali nigo yabwate target yo ko vaccinate abakenya 225 kurinde gwikabono iga abantu 15 nugutaisatu na ubuka banyorire echanjo igobono no kubulia korwase wizara yobochenu abantu besokie banyorire echanjo yeri bagekogenda e west kwenyorera ayo mana yanda mangi bwesomere ase sector yobochenu enyorire gazeti yao ya The Daily Nation omugano yunigole page ya 10. Ruto nigo wana koriro mojando renge gati ya oyo kabeiro mo seneta bwe county ya Kakamega Bon Arwari amo na oyo orebo nigo mo seneta bwe county yo Clobus Marara bono korengana nigo konya babata konya beso kiru chikuri kiru kibugabana ase county yo korende nigo bono mojando yo oeretwe asoyo mo ate betena nero chikuri go seneta oyo ndali kibugabana Clobus Marara ni ayo chikuri kibugabana bwe county yo na ase Arwari ago chikuri go seneta bwe county yo niga goja maega ya abaraibe obomo bwa Kenya kwanza go ikaransa na kuiwana buna babere tiga wana batige kuminana korinde kiro modachi kwerigerie ekergo ekibuna banyarite bakuiwana lituko ligoro ase pecha gatano na kabere eyeyo nigo bono ebwate na ekiama kia upya nigo bono kiro kianya kote nigo kiko chikomosiro muraiwe kiama gyo die muraira amorodinga ase ganga yayo kurigie kiro kyobura ibwense go sikobo murayo gatana sense ya Kenya ekiama gekoragwa no wasiri bwa mangana ye nibo gose treasury cabinet secretary ukuru ya tani ni gatewe tabuna barabo ni go bago jigosira Raila kurigie kero kwibara ibwensa sense yeto ya Kenya Hansi ayo mwanchu murire ni gagendete kugochira senchira ya bene asumuru buli bwensa kebona mambeli tukuli Alamisi tigaturagenda sense moyende ya studio somutima komoke karotokwirana ndogendere gukumanyanga nara ryaya airubulito asa magazeti yeto yelitukuli lero igotoba isa gusuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanye tondo bwatu muchando bunoyo enye gitari ya KCI Hospital nige kurupo garali bwensi vukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero bwigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant bwigo mbubwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria baraba nyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oboroso ya Kisi Primary angena ku C Stadium
na buku bakirisime ase namba enoti isano na isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano na isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano na isatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisi Eye Hospital macho bora maisha bora. Umurire uno botambe kera kwa Brighton sagini sena screen ya umwanchu muriri ngoma na koletera amano y'umurubiri bw'umuganone balenge nende kero anaino kale ngora se family nje first born yeah wano twalenge kwa soma sida basa yokobora kwa tabwira na maiga so na korete primary 1986 kwa nyenye na wira kamunta kanene yake thing. And in the process kiana madunu mono munyaru katari go so migwa and ariga lengo tana kinkogenda UK tindi ko irana but I had a different mind na tatuna ninkogenda at least ngirane I changed my family. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Omwanchi murigereria ogenderete kurigereria omorobiri bw'Ensakia kerotore nsemo ya magazeti tukumanyia so bwengetu ng'anararia ya agendete gokoreka asense yaito ya Kenya kerobona turuchia samangana siasa oigwita mangana yobo cheno mario bangusarikaga kare n'Abakenya mbaranyarga bagwesoke na kubitwa esindani ya COVID-19 asengencha mario gayu nigakugurwa chibesa chiabana inchi bali bakurwe bango nekera agendete gusarika iyo nasara tari ase wizara y'abachano yoka kulinde nasara y'Abakenya bonsi namangana siasa mtu Brighton ntwaruche byama au bigosoa na gusire mirengo yebere kulinde nando murengo norocha umenyekanete buna Kenya yetu mnode ojete bono ojete batetena baroba chire ndobuga nas miura umoja yokero na Kenya kwanza baroba jete bagotebana Kenya yetu egodere echamani osomanyakiro oware akurukuna matenge tuo nero rumanyakiro wobo igonto bwato musubati kurukuna fiki ondeli oinero rigiti kurigikiro kyobugumene kurwase county ya Kisii no ale asense meyo ale vice chair yepati ya New Democrats no ale nereime awateana bono Kenya yetu nero niyo yajire ase ekerundege tinibano ne slogan yabo nigere nga let the people decide ani ngatiga abantu bana chiki na baroboka abanyane antwaro chiri tukuri igoro NDC yakoregeta sensemo ya Bomas of Kenya ikiama kia upia kia ye omwaziri bwenibo ya serikali ukuru ya tani yanya tukobage komoko boko omoraibuke make odem Raila Odinga na kumusira achekobo morwanereri bukirgo kyuburayibwense ase amatukari bosyo gosumutinyo gatano na gatatu abwase batengamba bwato kwigena na Odinga na kikiagerire chikaunti cha Marsabit Garissa Wajia Mandera ne chikaunti chirinji cha North Eastern bali baraba bwatani bekia mekeiga beso gatena gotebanga igotorocho Odinga nero isaine ko bomora yo gatano bwense ya Kenya abwase akolira maya mange kurwa mangana devolution kurwa mangana mange Raila Odinga anyareko baka okorera aba Kenya kulinde boigo asensemo yende azimio amini Kenya kwanza nero mbanyole togusira korwase ekiamagia Farmers Party ekiamagia Kadu asili na barombeso getie na kumusira Ruto na barabwasi bagotebanga igotubwatu kwigena una Ruto nere uri na nguvu mpya nere bono roche amakongwa Abakenya bagwetera na ndekerara chikorosia serikali Abakenya mbachiko korora matundae ikobono formation cha political parties na goswa as coalitions au nacho chigendreta sebono togotebanga Abakenya one sokia sobungeri tukoliri riechikura egere munyariko mogochora abarai bali barabakonya kirtukure na sama gazeti ni gombate gazeti buna botambe ya The Daily Nation nanji ni gombate gazeti ya The Standard ko ndi mbarasara banyar bagotano bagandete ko bayime yumurubiri bwo Ensakia kimagara gatano ari kurujinse mu chiricha pusi ya Uganda igongo tinkutura ekenyoro kyanya bisai
nyabisai kigima gegotoka bubasi aratena babasi kurwase kenyoro kya nyabisai banyara bakubuka na baswaso moroberi bwe ensa kinada kukuna eli kibaswengi eli kibasweti momigi koru Kisumu abatano ali moroberi bwe ensa kya mono muryo gwirikista abana baye Eugene na Junior tata aberi momigi tatu mwaba beri momigi mamu mwabo Karen na bamuraba mwabo Edwin Sabron na Wycliffe babatano bali komo mbaka engoli ahungati yabali bandete gutuma SMS cyabo wetera ase enamba wetera sense meli yemitandao nahara goteana nega kurukuna Maki Omare abateanere no ali miyumurobiri Maki Omare kuru MS magena nikondani kama kawa ngobakira mbe manenge njumwenda tukuchambwa magaseti dinde tuame akonyora bose mikuru abumbya mono Maraki Omare kuru chinsemo chiri chemesa magena abateaba nikondani kama kawaida abungati yabali sara anyare bagutuma SMS cyabo gocha se studio karuto na sama gaseti ni bambade gaseti ya te standard karuto ko murikara mono ekia National Vision Party kerokio ni oganyar ke weso kina dena kerokin kirigo chukwa mo bonde bwensi sengirigo chiko sira mo bonde bwensi kolende barabo mbarigo chikomwa okoboko mo konyi bumurai bwensi Dr. William Ruto osomurai wiki magyo diemrera morodinga asa mangana yo president kolengana barabo ni bagatena barabo ni gobetene tebene nande bagatanga ki ebago chokone miremo no olibu baramba bwate president candidate kunne baru bagate abuna barabu bago chiko kole miremo no oli orachi kobuga barabu bakuganya oyo omontabwe araba bamachiko kora emiremo kolengana no monene w'ikyameki Anton Jerimo ni wanatete bana barabu ni wajo kole miremo na omobui bwekerugo kyo president since ya Kenya kolende baramba ndete nya gochiria mabaga hosembali bago chikuligi birugo bibike wetera sekyama ekyo Karato gusuka mutwe omwaziri w'obulendi bw'eme Dr. Fred Matiang'i ritukuligoro nigaru tuguchika kwikibitiriryo buna chipigipigi chiri chanyarti koba chikobwatwa se crackdown kegendrete mense to ya Kenya chinyare koba chikuiranirwa abanyene limorioka niganya kwanita ya chinga kibatwalite a convention ya bodaboda asensemo ya Kenya School of Government memocho Nairobi abwase bono abulete chi commissioner bonsi bich county chonsi abanyare koba bakwiraniria abanyene chipigipigi bagendere n'ibirimo yabo yabutambe chinga kibona sumo kutano yo se convention yo baigwananete enjira bagucha gukora ubonchoreri bwabo gose ebyasara byabo byabutambe abwase bona bana bodaboda bonsi baboliwe kwenekia embwengiya na kwenekia ngo kora bale obonchoreri bwabo asenjire bwenerete kikiagarire bono Matiang'i arure ogochika chipigipigi chikonya chia bwatru chinyare ko bachikwiranirirwa abanyene korengana no munyakerugo obodaboda Association of Kenya asilita Kevin Mbadi nigate birabona bana bodaboda bange nigo banyorire michande menge karba gucha kuya chipigipigi chiabo kurwa sebituo by'abanyanyimbo abwase bono bagutakiro kurwa AID kurwa HID chiabo gose ibande byabo na kurwa chi logbook chiabo chikorokyanga nabwo abanyene chipigipigi egere banyare ko bakwiranirwa kurende korengana nere nigagoteba bange nigo baguchandwa nonya babwate ibintu ebyo biganire asogosoke chipigipigi chiabo egento bono kirirete mwaziri bobolendi bw'eme kurugo chiko kunga bonsi pi bali chipigipigi chiabo chirase bituo by'abanyanyimbo bagende nago chirusia aroro aya nigagocha magega yaba na bodaboda ng'echimiro nibere chinuguta isano sense ya Kenya abuna bwa boncholi namba ya boncholi abo bakunyara ko baba korete nibe nyinge ye billion chichibesa na kubokia economy enseto ya Kenya bwasematengete batanga goika tokole mirimo n'abana bodaboda eye maseyemo na igo egento gyoka kurasa abana bodaboda na maskani nembwa engiya ayo naboko yanyora asepeji ya 12 osepeji ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation egerebwe somero mugano ywa senchira yobwikirano gazeti ya Testara ne bwana ne karto botugi igoro ye county ya Nairobi hanene kare muregete buna Nairobi ni gonande ya chakire koba enchabu sobo chabu ni wajagir guchora nas chinsemo kolengana no muri gazeti ni ate abune karoba nyara ba ko check gose karoba kora spot check gose karoba lingoria ni wanyara na amangana yero sewage ni bona chakire ko kwene kiwase county Nairobi obo chabu ni gobo gutugutukira ase ri musuri beri gorwa ase obo chabu obo ye irere buna abamenye
abamanyi be county eyo gose abantu bali bagweta senseme eyo gotwara bakwabarira mabwa buna na baranyare bakurwara kolengana na residents na bali banyare bagukwana ne gaseti ya The Standard nigo baene kibuna omojio Nairobi na ande nigo jinsemo njire cyajakire gotwara li musuribe liri konyora lya sirire konyora bakagire buna county ose city konyora yajakire gonjoka gochia senseme ya green kolende bono nande nigo ya onjokire gochikoba enchabu mono kolende nigo bono bagotea buna mbasemere twine serikali ni chikobeka emerobeli ya bene erikwenda kya buna ngaki county eyo nande ekora bonyero buna county eyo netenenere na National Metropolitan Services NMS eyo ekororana ki county eyo egochi ya Roskubuya onyoruna county ya Nairobi yara twaro botutuka no bonene maega yeliberera gose kwenda kiwagati yamba musie umugabana lakini yachite gaturi yake kero umugabana bono igororo ankananu anyadega kwira libageri obisi bono nena kagerena na chikobeke merobeli yabe nelikwenda kibuna county eyo nkorabere kero tawaswase abangane chi county to chakere county ya Kirinyaga abwase bono omo presidential candidate basolio kubolikero kyobora ibwense goetera sekema gya Safina Jimmy Wanjigi nigo bono amo tebirie omo president Uhuru Kenyatta anyare ko baga kulitaya sinjira y'obwororo eirusanani na mangana siasa yenige ko chamagaga ya Uhuru komwendo Odinga koba success gose kobolio gocha gotenera na koraense ya Kenya kolengana na Wanjigi nigatebire abakenya nigo babwate obwene bwabo bogochora umurayoli baganetie bwasamente tegotebanga anene mona abakenya korwa sensemo ya Mount Kenya nigo bachandikire asama bokaye magokaye Uhuru Kenyatta asengenji yubugima bugendrete go kongane bintu komentaro nyana maguli abwasaba Kenya bibi bokonyorogoke basinyiro komenya obugimo bwo nigo ayakwaneta ya sensemo ya Kutus asalenge kuyakera ekoko na kubolia abakenya komosira egere abe omubwi na kuba murayo gatano bwense ya Kenya abwasari eteira yo gocha ko revive gose gocha kubuke uchumi ense ya Kenya na korusia obotaka na boigo kukura obukurumi ase serikali yaye abwase atebeti urubono gutimuka eraganye abakenya bachole aina ne chinguru gosaina ne powers ebintu biribi kweno no bia power uchiasoyo rairubura ibwense asense ya Kenya na mangara sama gasete ko ndoko ya korendini ko twarko ko chutere kinyo na sara lero ni lituko diri iria abantu wesoke na kolengwa osemba bwate oburwere bwa tuberculosis gose obuma yakanta somo nubweke gusi SS igo abantu mbabure tuguna banyare ba wesoke bitu aho banyare ba chukorengwa oburwere bwa SS kyatonya toko semiwa na munyagitari ko twatwara to munyagitari ali tuko ria chuma ina tadina ntoko wa kwenda senyagitari likolengwa no nekro kweguru bobe igo lero ni lituko ensengima ekoinyora lituko lia tuberculosis go sesese igo koranyo liba na bogo tara se bitu obye bochenu nyare ko kare kwende ko gupimo umetena ense bwenete ose kera abantu bamyeta sense baigwete buya ni gamagendero akogendera igo na mangara ngasama gaseti ndoko yakora negoranyo liba ka kwego de gaseti yao nyare ko gwesomera biribwanje tente Standard The Nation eribwanje ndo nyare ko somero gochaso bwene togoirana mega yo mutimo komoke na mangana magia korwa semesa Ensakia asenjira yobwikirano Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan,
ICU na HDU. Mbagwate ensemo y'okuligeria emechando ya maino, MCH, dialysis, cancer care, asebagukorera chemotherapy na hormonotherapy. Mbabwate enyumba y'okobara gose theater, eduka y'okonia mariogo, ejunende manyikanitebuni pharmacy, na boigo na asebakurwaria, n'abantu bagwata omuchando bw'obongo gose mental health. Nigo bakurwa obukoreri bw'ebirengo by'igoro biria bya ISO. Nkwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF, Jubilee, Amunich Insurance chinde chinyinge. Naboko batalera ime y'omuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru y'okwegera y'obubwenya ya KMTC. Wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere. Eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Kwanira mange na wesemia aneka tukuligereria igoro yenyomba y'omugitutu. Omugitutu achakerete kuristi gitutu. Mugitutu masaba. Gitutu masaba tali Nyamira. Nalere Nyamira gitutu elibanabo gitutu. Eyangoro kuristi gitutu sibabo yondo makonombe salinge kogamba. Oikasi tokoro konkubokia. Oche miruka. Miruka ya miruka elimbo nyaiguba alimbo girangororo. Lakini ulibona bona buwa uno to ikonkubokia oaro. Einer tokoro kabapa kaire no mabe county yabagere. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka kyogukwana igo. It can tell you how far the kiamaliaji. Gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Na bono umurubiri obwekyo nigo gucho kwari bagaliya lyokuboria kuligeria na kunenkia aliba gukwana chinsemo au aseba weta. Ekero mugaba na ritayire okolere rasiyaye kengiya gosenya. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asogo chakomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi bilengeri byabo asoko reta makinderero imeyoro gonkogo gusi na Kenya ngima. Kena watari ekero musani abarangi Kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni bwoye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubona tiritariki homorobilyo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga. Mbengi na ndo mwanchu muligeria tumiranira asemesa Ensakia egeren kumanya mangana ama ya senchira yoboikiranu ali akoregete kurori tikuri igoro gwika emambia ya bono na bakogendera gutubwati gwetera senchira ya mitandao Ndizi TV News sensemo ya Facebook na baigo tubwati gwetera senchira ya YouTube gwetera Ndizi TV News na baigo na bogo tweet @Ndizi TV News kuira nanda segekeke kiribosyo egeren kumanyenga naralia ya ali asemesa Ensakia.
nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kerotoko ya chaka korwa se bunge ya bubasi asensemo ya itumbe abwa sabale mikoro asensemeyo banyariko bakwe murungania ogusira gw'ekikilo cyabo egentukereire abateneneribe factory ya itumbe otuguterare chi machine gose chiratiri kiri kigupime cyae chinkoro isano na isato na kugura kiratiri chinya icyo bono korengana n'abalimi babeire no baremo buna echaye yabo teri guchigusira omuriko itonde mo Steven na igetase factory yo na gutwaleganiria roboti rokubwatya esabali yokorosiku kwa machani yechaye ne kuguchaka na matu yechaye gokobwa se tundubali na rogopimu na abakarani to manyenga abalemi chikiro cyabo kigopimwa ngipimwe kiri barengerete naende gento kende nkelinga abalimi baita bange igo bagutama bate abanga agukigopime kiro yaito yaru chikiro chinke twatemire sana twatemire kororanga abalemi bali koiberu twatekira lot of measures kororanga omolemi onyorire chikiro chiria yako ile tundubali nonyeigo omochando bwo bibwe chikiro chie chaye ase tundubali nigo iraira aba director be chaye be factory ya Nyamache na itumbe kogora chi machine chinya 15 na ibere echuchira koro omochando yu njega ntutajiga teba chikiro echi cyakira sabalimi era cyakira sabalimi abantu bagutuka chikiro kinabali abalimi bona batakera to feedback kusama jibu ngobo maana chikire chitwa baete uchinyale ko bakonya abakarani nigo basabirwa pimecha y'abalemi asobwene elyo koirani okwegena kwa abalemi ase chitundubali eyuera asire kerengo kya matawo kobwo kya ase chi factory so echitwale tete ne scale chire protective ndrete yo chirabe tampered with abalemi bono nigo basabirwa ko bachichaye cyabo go cyase chitundubali kibale no bwene buna chikiro baraire na cyo kirabaru abakarani tigabari sikiro chitigale choka amolinya tigale ne kiro ne chaya na kie ketoga ndrete kobeka confidence sabalemi baito barete chaya nyinge ekiagara igende kenge kiarengo gara bata mago chisiko ne saul chikiro cheto cyango ambakorekana na njiko ba the exact weight igobono this is a good step a step wende ntole very sure igoroye kurende bonus ye itoko chimami che nyingi nere kogera operation cost ebenke ne bonus che nyingi igo kerto bwate chenge pesa nji to komore kerto bwate che nyingi ebesero nyingi era gende kucheso more magayenga kientambe abalimi bechaye kunyara kwemulonganeli igoro ya oboibi bwechaye gose ebirengo byechaye biri bako irase chitundubali nigo bwana bwatani abagia be chitundubali chia Nyamache na itumbe banyale kwene kivuna chikiro chinye cyo kunyara gopime chaye cyanyarire goikirana kwene kivuna obwasi okumbororo asogo pimu bwechaye na kwene kivuna eligurire korosie chaye gose the cost of production nenyare kwenda inse kurira abalimi konyore bonus ire igoro Kolipoti rigita seni kia Ndizi TV kurwa igase tundubali ya itumbe eletaliane Ndemo Steven bia mono murigito Ndemo Steven abanyanyimbo ase county ya Kisii ritukuri igoro nigo banyoreta maigerio igoro ngakibago cyo gutenenera obochori buri bosio na kubeka uburendi ase engakiyo karenga kiyuera ike nigo banyoreta maigerio ayo ase amagacho agricultural training center ase county ya Kisii omo police county commander na ikirane taroro amono murai wikyombegia I can change nations Dr. Ruben West tatonyoro roboti urwa senchira yobwime emetienyi enayoka yatigaire eliaba Kenya kogenda asobochoryo bonene kurende onye omulembe nobotwereru mboyo ensenige kwenyora asa kongu elio kwenekia obotwereru abanyanyimbo bekyombe kya National Police Service kubwaterana nekyombe kya I Change Nations nigo batwara maigelio gochia sabanyanyimbo ime ya Agricultural Training Center ime ya county ya Kisii asomo County Police Commander Francis Kooli na Dr. Ruben West bakwanera ekerenga kyomorobelio yo kwa mjadala wa kuweza kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha kuna amani
wakati ambao huu tumeuingia wa siasa na kwenda uchaguzi. Be here in Kisii. Let me tell you something. I've had the opportunity to bring multiple people to Kenya, coming to explore Kenya, to invest in Kenya, to bring resources, to see where they can participate, to see how they can connect with the small to medium enterprises. And all of these things depend on peace. See, when you have somebody coming from to another country, they're looking for stability in the environment. And what I can tell you is if there is no peace, there is no people coming. Omo waziri wechindemero Goselands, Dr. Walter Bichanga Okibo, naerera obuja bw'omorobelyo y'ochinga kyechiga chechikura. Chia 2022. Mtolneke ene 26 tugusinga, woniga no satulenga kyechikura. And no turi already. Ngatuasoirenga kyechikura, botambo bokonto gutwara no bwamatubiya. No bwamatubuya butabeti oro na bakonyora abantu baito bakurwana abandi bagutwara makongo ao ayata igo cyale tomorembasto. I'm called a global voice under Change Nations, and the message is to take this message of peace and civility to the young people in schools. I've done that. So far I've done over 5,000 schools. Nigo abasubati n'abana bake baguchandika chinga kichiburaburu chikwenekigwa asense ya Kenya buna Magdalene Gesare akwerera abwaseboigo arwali chibu lyogokora omochando yo. In any situation that requires people to transition from one political government to another, the biggest casualty in case there is any form of violence are normally women and children. And so today we are sending out a message that even as the campaigns go on, let those people who are out in the field be considerate of women and children. Hizi ya mipango ya kuweka amani wakati huu ya uchaguzi, na hiyo inaletwa ikiwa umeandaa maafisa hawa uweza kukabiliana na mambo haya. Sembobe bakora limba ikora lia sabasikali boke bakora lia sekero umuntu nga abantu tigatunyore ngo murembe no ruranyare ko bagoboto obotoere. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Ensemo y'abasayi kurwa sebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii nigo batebiri baguche kumosira sebedea opole asobocholi bonene buli busioro boti urutonyora senchira yoboikirano no muri kwito Brian Sagini. Siasa chebunge ya Bonchari ase kaunti ya Kisii nigo chigendererete koba echiomongso kegima abwase goikera bono abarwanereri gwetani batano besokirie eliokorige kerogo kyo bunge ensemeyo abo asabange babamenyi besokire na nigo bagendererete gwesokia nago kurera oborai bwa bono asabatu guseirare obokorere bwa omubunge bono Pavelo Imeke egento keirere ensemo y'abasabe ensemeyo gwesokia nago chika gocheko mubwatesia oyo kabero mubungo mukoro bwense Giuseppe Opore oyeso kire korye kirogekyo asentunde yende igonkoruriana oborai bwa tire Bonchari lakini oborai bwa tubuli twachora bwangeta kaut kidogo ngakiaera twakodwana tumurai ko Pavelo Imeke akanyachikura lakini kurwa nyachikura igato bitana kotokonya asi go twaringa omorai Opore kabero mukoro na tokonya tentuna Bonchari akakonya abana bitu banyesu bakane skuru bya bakasoma chiparango etakatire stima ya chile kuitira serikali na ya national government kubwata na kwa yana Uhuru Kenyatta tuabeta kora magendero igo twago sawa Bonchari ba minto mugako pola sare tumubwata koboko tumunyore to irinde to nyama ngenda to nkonyora nare go abantu ba minto mura igori mutu tokole na amani tutiga mangana mange umweshimiwa nende ole mututorocho ora tokonye umweshimiwa John Sepede Opore Oliore tubiri. Abasaya abo nigo bachikire gocha kobwatesia obomo bwa Azimio la Umoja nabo igo maraiwe kyama kya ODM omoske Raila Odinga aseganga yokora asebo igo baba boliri abasaya kwebanga ile kwene kyango babale ababwatani ase serikali egocha basangire kanya gantu na basaya kotebana chikure chikirebo syo Abanchari baminto na mu siasa kwabika tito basego tumeka bobe amona abana siasa ndunigo tuachiramo asenge twenyoire nga Kuikato ichamo tukwana neli ugiri montu n'abasayi na tura gugu ali ase county ama na national government. Igega nga etenene igo tuachira ega kwendo omweshimiwa John Sepede Opore. Moma ndo mweshimiwa Opore gashia kwa Bonchari. Bantu ba minto chikura jekire. Igendo gyokana abasabe. Motige koba pride nechibesa mutie kwa guchishati mo bentize tumwakere ibirongozi bitali bya maono. Bonchari okera umura yomoji ko chone uyi determine chipare moji konyora umuro west moji konyora amasoma banafunzi bene moji konyora obugweni moji konyora igendo gyokana abasabe mocho ole kiongozi kiko chikuba tuanira monyore mintego
ni kiongozi yake una nchesinje na Rode Jones Zebedeo Pole na hizo ine kuweka ekero atigarete insemo tuko emeye mu 30 na kyanda bosi bobo cholbu mwakoyo ekyengenjo asabanto bonsi anene abakichikura noko bamaiso nabo kolingo lya sobo imabaronere bonsi ilyo kwene kyango chora bale abare barache gosukya bosia ibirengo byobogima ase chinsemo che county chaito ingo reporter ya Ndizi TV ereseriane Brian Sagini Isena Biamono Molikito Brian Isena ekiama kia Kenya National Congress ritukulelero nigo kigucha kumubekira egutwa oyo kuligekero kyobo governor county ya Kisii Manson Oyongo abwase boigo agucha kurwa gusagucha kukwana nga omokonyo yeningo aseritukulelero kurende Omolikito Vincent Onyancha no umiranete nababwatani ba ritukuligoro na gutwariganira roboti oruo asenchira yoboikirano ningane tuko amanyinga mametu wa the function ya nene gusiyo kwa inve ile timu ya Omusko Yongo mwabaya mo karibishwa asayo Nomo coordinator wekiama kia KNC Kenya National Congress ni Nicodemus Yokenye akubarigania wabwatani wekiama kiumeje county ya Kisii tukolyankyo eliogo chia kumwanchera bene Manson Oyongo kuirukia bandere ye kiama kia soko ligekero kyobo governor imeye county ya Kisii boigo mbachi wasiolia ni ngora chiko wa mokonyi wo Oyongo litukolyankyo na boigo women rep gwetera se kiama kia Kenya National Congress Antonio Batwanyole deputy Governor tokwa ni very mambi tuanyole women rep ne timu ngima ya leadership Kisii County konye beka tore maisumaro mami moyemanya igona reko bamanya abantu baminto gusichi kona nyachense ngaringane ngori kwaratore mambi nande mwesi mwariganiwe nigo boigo batebere buna omuroberi bobochorio boke boimegozi nominations nigo orachigokorwa gwanchereria konde wensi gotayo the meantime to under the process ya nominations which are fair and very transparent. I think we are on the process to pick the right team. Nicodemus Boigoni gabori abamenyi kurwa se county ya Kisii kumubwati Oyonga sobo chorio bonene bure bosio abagusia abagima gusiyo nsi yanjera nirenga round no Oyonga kwa guchukura kyana byo korrekanire oromonto ranyare ko ambera abantu asobu orona asobuya togosaba morebe no nasi campaign each we treat all people equally because at the end of the day ekerogo kyobo governor imeye county ya Kisii nigo kagenrete kongusa abarwaniri ao wetani abarwaniri batano na babere nigo baganete kerogo kyo asogo chikwirari bagariayo mu governor we county ya Kisii James Yongwae kolende goikiraboniga niyo gatigarete gatanda wiri kubwatekana abuna abarwaniri bonsi nigo bwatumo musogo cha samenye be county ya Kisii ko reporter ya Ndizi TV ereterane nkoro kwa Vincent Onyancha Oyo no Molikito Vincent Onyancha bomiranete litukulia igoro na gukwanira mange igoro y'umuroberi yogo koreka litukulia rero abwase Manson Oyongo agucha kubekirwa egutwa ligucha kwiruki bandera yekiama gia Kenya National Congress na gucha kuralia omokonyo ya litukulia rero umurobelio ogucha kugochera AMC mokurwa TV ya Wanchete ya Ndizi TV ochakara chinsa isano chabano mambia goika ange chinsa kianda igotobesa guti weisiko ande tosuka kurwa TV yao kosuka mutwe no murobelio bwoko lingoliwa na kubarwa kwa maiso oyo chageta litukuligoro asenya gitalia nene ya Kisii teaching and referral umurobelio chagetwe ne first lady ya county ya Kisii Elizabeth Ongwae bakubwatira nebyombe binde buna kile kya Lions Eye Hospital abwase bona bamenyi barekonyora okubaro kwabosa onyoy montoli gutoka ka saligete guseka bwato muchando bwa maiso tetonyora mange korwase Omolikito Mildred Momanyi Oise kubarua amaiso akorora nabo erabe omechando ase obugima bwa obwensi nakyo kyagarire enyagitalia nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital bakubwaterana nebyombe kurwa Team Pankat Lions Eye Hospital nobisi yomorugibwa mugavana Elizabeth Ongwae bachakia omurobelio bwokobara gose surgery ya maiso eliogokonya abamenyi babwate omuchando bwa maiso litukolia rero tokwana kuruga iga nyagitalia itenene ya Kisii Teaching and Referral Hospital tokoluka KTRH
ase engencho ye camp egendererete ya okubarwa amaisa ase bari banyori babwate risankuri ririgocha riatuba egere omonto takorora. Rero rituko edininde n'omogoko omonene sana ekiagera egento nankobanga rero giakorekanire richakera rituko ria rero tagete gwakera mbuya mono sana ase etimu eye yacho tigotokorera egasi eyeiga etimu eyeiga ekorawa n'omosike onde okoruku package koru Nairobi. Abo bisakurwa ebyombe bibibere nigo baerera nase kyomoroberio yo ochakigwa ase ekaunti ya Kisii nobo bebokoreta omochando yo bwa maiso. The beauty with the cataract, as much as it's a leading cause of blindness, the moment it's removed, the following day you are able to see. Glaucoma is a leading cause of blindness because it's reversible. Whatever else happens with glaucoma, it's not reversible. But with the cataract, and Madam First Lady, tomorrow the patient you have operated will be able to see. Some they cannot even see your hand movement, but tomorrow they will be able to see, and that tree. Omoroberio yo nigo ochaka buya korengana na umache ase aboria abantu gwesokia na korengwa eliokoegwa obogwenia onye bagotoka babwate omochando ase aenekia omubaro bw'abantu bagenderete konyora obogwenia. Mtu abatangasera buna moche elinde elio moche gokonywa kurigererigwa screening okonyoru n'obwate onyare koba gokurusibwa risanku elio orore ekero kwa kwanya gutari korora abantu bateme sana ubucha bali babwate ne cyane iyo ikiagera inyagita abanyagitari aba bachite babwate uwezo yo gukora abantu more than 300. Gingo ripota ya Exasen Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi. Mbia mono molikito Mildred Mumanyi chinga kiechie chio nyagitari ya Oasis egotoka imeyo mochebo songo na barobo mbagenderete nomorobulyo bwokulingoria na kuligiriria abana bake abwasi bakwena na maliogo otaliwakanira kende gyonse morobulyo ko yaralitikolia Jumapili chitarike 25 kolende tiatonyora mange korwaso molikito Purity Nyamusi. Enyagitari ya Oasis nebwate omoroberio bwokuringoria abana amarwaire ewikeye engima ase abanyagitari babana baganeire abaibori abo babwate abana inseye miaka 12 kubaira gochekigwa amarwaire au na kwegwa amariogo yogoita ebyanda bosa biragwa kana chibesa tubwate program y'abana tutaita abana bacu nyagitari tubarigiriri tusikirene kwa yose nsangiyo nyembe y'abakina conditions in the church tiribaratware osangiyo bato mwananga lakini otaramanyanya n'abato bakomugo na endento bwate oburwere bubi ebyenda tutagete tokonya abana tubwate free the women tokubamariyo yagokonya bakomugo bebyenda. Catherine Oyore omonyagitari bw'abana nigo boigo ateba buna abaibori barete abana babo baringorigwe keboikeranu erio barwarigwe. Ntona basabira nyamwata abana bana bamere bori ke batari kwa school barete nyagitari ke basage free the women tigatobasese para bosembia bako kina ebya ababa ke tarose enchira yabo yo kina nendonge nande tubashugulikire kuna turanyora bokomundi bose baratwa. Chinga kiechio Mudi Oyore omonyagitari bw'abana nigo ateba barigo cheki abana bari barwarete bwoka nigo boigo bakoboria nonye bari batarwareti kubwatia buna bagokina omoroberio oyo nigo ochagete rituko ria Jumatatu na noere rituko ria Ichuma. This is the Mother and Child Clinic, the consultants room. And so today, part of the whole of this week, we are having our pediatric wellness check at Oasis Specialist Hospital. And it has been running from the 21st of March, and it will continue up to the 27th of March. That is the entire week. And so what we are doing free consultation. We're giving nutritional advice, we're doing growth monitoring, we're looking at the development of children who are not necessarily presenting with illness. In addition to this, we're also doing appropriate laboratory tests and linking the children with specific subspecialties in pediatrics.
within Oasis and beyond. Nkoripoteria korwa Oasis county ya Kisii erietariane Purity Nyamusi. Asante sana muliketo Purity Nyamusi asoroboti oruja wikirabo manchu muligereria nongo ikiro mwelio bwa mangana maya korwa semesa Ensakia bono mambia kulindi naende tomo cha kuligereria Ndizi TV chikoraga chinsa isano na ibere uchakonyora jio mana yanda mange asinchira yobwenge tigatogende asense moinde studio kulinde oyo minto Brighton Makori ngo chali kuira na gaigano mogeni bweli tukulia lero asibara kwanira mange igoto baisa gusuka nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi niji